Нилъер букӀуна гъоб закат кьолеб мехалъ, цо мискинчиясе кьолаго, жинца гьесие щайила кьезе кколев, цо ятим вугила, эбел-эменги хун хутӀарав гъоваха. Нилъеца аяталда цӀаланаха микьго тайпа, микьго тайпаялда гъорлъ ятим абураб жо хъван гьечӀо. Гъов дила рокъовги кӀосун, хӀалтӀудеги вахъинчӀогонилаги абунха. Нилъеда цо момент бичӀчӀине ккола гьаниб. Мисалалъе босани, чиясе хӀарамаб гуронани, хӀалтӀиги щола гьечӀонани, чиясул къадру-къимат хвезабулеб гуронани, хӀалалаб бугониги хӀалтӀи, къадру-къимат хвезабулеб гурони, хӀалтӀиги щола гьечӀонани, гъов чиясе закат кьола шаргӀалда рекъон, гъов хӀалтӀулав вугониги гьечӀонигиха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже Аллагьас нилъеца ккурал кӀалалги, гьарурал лъикӀал гӀибадат-гӀамалалги къабулги гьареги. КигӀан нилъее бокьичӀонаниги, кигӀан нилъ жиндихъ сон халаса балагьун урхъараб букӀананиги, гьекко тӀаде бачӀун, гьекко тӀаса анаха нилъедаса гьаб Рамазан моцӀ. Аллагьас хадуб-хадубги рохалида тӀаде бачӀунеб батеги. Гьанже моцӀги ахиралде щола бугелъул, щунго бугелъул абизе бегьила, нилъеца жакъа бицине буго закатул-фитралъул хӀакъалъулъ цо дагьабго жоха. Гъоб тӀад гьабиялъул хӀикмат, цинги кигӀан жо кьолеб, лъица кьезе кколеб, кибе кьезе кколебха. Закатул-фитр тӀад гьабураб ккола гьижрияб кӀиабилеб соналъ, гӀидалъул къо щвезе кӀиго къо хутӀараб мехалъха. Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьума, бицунаб буго, гьес абунин: «فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀадаблъун гьабунила закатул-фитр, чамасдакалъул цо сагӀ, ялъунани пурчӀинадул цо сагӀха, сахӀ. Гьанчи лъида тӀад гьабураб доб? «على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين». Цинги лагъасдаги, узденасдаги, бихьиназдаги, руччабадаги, гӀисинал, чӀахӀиял, ай киналниги бусурбабазда тӀад гьабунила добха. ЧӀаго вугев бокьарав бусурманчиясда тӀалъула гьадаб закатул-фитриха. Гьанже: «وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, амруги гьабунила, гьеб закатул-фитр кьейилан абун, гӀидалъул какде гӀадамал рахъинелде цебе. Гьанже гьеб закатул-фитралъул хиралъиялъул бицунаго, Ибну ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀангьу, бицун буго, гьес абунин, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, закатул-фитри фаризаяблъун гьабунила, «طهرة للصائم من اللغو والرفث». Гьанже нилъеда лъалаха, нилъеца кӀал ккураб мехалъ, нилъехъан цинги цо рекъе гьечӀеб калам, ялъунани рекъе гьечӀеб пиша ккечӀого мукӀунаро. Гьеле гьеб рекъе гьечӀеб калам, ялъунани рекъе гьечӀеб пиша, гьеб бацӀцӀине фаризаяб закатул-фитр лъунила. Гьеб цо хӀикмат. Хадубги абула буго: «وطعمة للمساكين». Нилъеда лъала гӀидалъул къо буго рохалилаб къо. Цинги киналниги чагӀи цоцазе тӀаде хьвадулеб, цоцалъул гьоболлъухъе унеб, гьагъаб рохалилаб къоялъ дол мискинал жедер кваназе яги тӀаде вачӀарав гьоболасе кьезе квен гьечӀев чи, гьадав чиясе квен букӀинеги. Ай, доб закатул-фитр щвеялдалъунха. ВакигӀ ибну ЖаррахӀица абула буго: «زكاة الفطر لشهر رمضان كسجدة السهو للصلاة». Рамазан моцӀалъе закатул-фитр бугила какие сужуду сагьви гӀадаб жо. Нилъеда лъалаха сужуду сагьвиялъ, сагьвилъиялъул сужда абула долде. Нилъехъан аттахӀияту цӀаличӀогон хутӀанани, ялъунани магьдина цӀаличӀогон хутӀанани, яги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀоцебесеб аттахӀиятуялда, магьдиналъул ахиралда салат-салам битӀизе кӀочанани, нилъеца гъоб ахиралда сужуду сагьви гьабиялдалъун, сагьвилъиялъул сужда гьабиялдалъун нилъеца гъоб нахърегӀизабула, гъоб мукъсанлъи нилъеца гъобаса бацӀцӀуна. Гьагъадин нилъер кӀалалда жаниб ккараб нукъсанлъи бацӀцӀиналъе бугила гъоблъун абула буго ВакигӀ ибну ЖаррахӀица. Гьанже закатул-фитӀр лъида тӀалъулеб? ТӀоцебесеб иргаялда закатул-фитӀр тӀалъизе кканани чи вукӀине ккола бусурманав. Цинги доб нилъеца тӀад абухъего, гъов лагъ вугонаниги, гьечӀонаниги, бихьинал, цӀоял, кӀудиял, гӀусинал батӀалъи гьечӀо гъозухъа. Кинав вугонаниги бусурман чи вугищ? Вуго. Гъосда закатул-фитӀр тӀалъула. Я гъосдасан гъоб гъосул валияс кьола, яги рес бугес жинцаго кьолаха. КӀиабилеб буго цинги гъоб закатул-фитӀр тӀалъиялъе шартӀ буго гьаб, доб Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъ бакъ тӀерхьине ккола. Доб бакъ тӀерхьарабго гьеб гӀужалъ тӀалъула закатул-фитӀр кьезеха. Гьанже доб Рамазан моцӀалъул доб ахирисеб къоялъул доб бакъ тӀерхьинелде цо минуталъ бугонигицин лъимер гьабунахъа, гьеб бакъ тӀерхьинелде цебе, гъоб лъимадудасанги инсуца закатул-фитӀр кьезе ккола. Бакъ тӀерхьун хадусала лъимер гьабунахъа, закатул-фитӀр кьезе тӀадаб гьечӀо, амма кьунани лъикӀаб буго, хирияб буго кьунани. Гьанже хадуб цоги шартӀ буго гьелъие, инсанасул доб гӀидалъул сордо къоялъ къут букӀинха, пропитание букӀин жиндего, жиндир хъизан-агьлуялъе. Цинги досул мисалалъе босанани, дов хӀажатаб машина букӀа яги цоги ретӀел букӀа, долъулги къварилъи букӀунаро, дос закатул-фитӀр досаса гьукъуларо долъха. ХӀажаталса тӀаде бугеб жо инсанасул бугони, мисалалъе босанани, гъосул буго цо жиндаго рекъе гьечӀеб багьаяб ретӀел. Яги цо кӀиго машина буго, цояб гурин хӀалтӀизабулареб. Гъосде шаргӀалъ абула, биче гьеб хӀажалъи гьечӀеб ретӀелги биче, дудаго рекъараб ретӀелги босе, закатул-фитӀрги кье. Яги цояб машина биче, закатул-фитӀр кье. Ай, закатул-фитӀр тӀалъуларо гьединав мискинчиясда, гьединав факъирасда, жинда рекъараб, жиндие гӀараб жо жиндир бугев, тӀокӀаб тӀаде жо гьечӀоха. ХутӀараз гъоб кьезе ккола. Гьанже гъоб закатул-фитӀр кьолеб мехалъ, инсанас закатул-фитӀр кьолаха, жиндасанго кьезе ккола гъос, жиндир балугълъиялде рахинчӀел лъимал ратанани, гъоздасанги кьезе ккола, балугълъиялде рахарал, амма жал хӀалтӀизе кӀоларел гӀажизал, жундуца ккурав вукӀуна, цинги цо унтарав вукӀуна, цингиха цодав цо тохлъарав вукӀуна, гъосдасанги гъосул инсуца кьезе ккола. Эмен гьечӀунани, гъов опекунствоялде восунги гъосул валиясха. Гьединго гъов инсанасул кӀудиял гӀарал эбел-эмен ругонахъа, жедеда хӀалтӀизеги кӀоларел, жал цинги гьас обеспечивать гьаризе кколел, гъоздасанги кьезе ккола чияс закат. Гъоздасан закат кьолеб мехалъ изну босеги кколаро. Гьас гъозул изну гьечӀогун кьола, щай-щайгурелъул гьасул цинги вилаяталда ругел чагӀилъидал гъол. Амма балугъал лъимал ругонахъа, хӀалтӀизеги кӀолел, жедерго гӀарцуе рагъа-ракаризе ресги бугел, цинги ялъунани чияр чиясдасан гьас живго бергьун закат кьола бугонахъа, гьеб мехалъ гьасие къваригӀуна гъозул изну. Гъоз гьав вакилавзе ккола закат кьезе, гуронани закат кьезе гъозул ихтияр гьечӀогун гьас бегьуларо, кьунани гъоб рикӀкӀинеги рикӀкӀунаро. Гьанже цо чиясул кӀиго хъизан йиго, те цо гьанир росулъ, цояб гъоя Махачкалда. Росулъеги хъизаналдасан росулъ бахъизе ккола, Махачкалдаги хъизаналдасан Махачкалда бахъизе ккола. Гъоб тӀалъараб бакӀалъ бахъизе ккола гъоб закат. Гьанже нилъеца абунаха, гьев чияс кьезе ккола гьедин закатха. Гьанже гъоб закат кьезе гъосул боцӀи-мал гӀолеб гьечӀо. Мисалалъе, гьас кколабго закат кьезе жиндасанго, жиндир лъималадасан, закат кьезе кколабго жиндир эбел-инсудасан, жиндир кӀудияв гӀарав вас вуго, мисалалъе, унтарав, гӀажизав, жундуца ккурав вукӀа гъов, гӀакълу арав вукӀа гъов, лъу батӀалъи гьечӀо. Гьанчо гъов закат кьолаго, гьасул гъоб закат кьезе рес гьечӀо, киназего гӀоло кьезе гӀола гьечӀо. Щиб гъос гьабулеб? ТӀоцебесеб иргаялда гъов чияс жиндасанго кьола. Хадуб хъизаналдасан, Хадуб гьитӀинаб балугълъиялде бахинчӀеб лъимералдасан. Хадув жиндирго эменасдасан, хадуй эбел, хадув балугълъиялде бахараб, унтараб гъоб гӀажизаб лъимадудасан кьола. Гьеб буго закат кьеялъул тартиб. Закат гӀолеб гьечӀунани. ГӀолеб буго нахъа кинадасаго кьеларищха? ГӀолареб буго нахъа гьелеб тартибалда бачине ккола. Гьанже закат сундасаха кьелеб? Закат нилъеца кьезе ккола инсан вугеб местносталда, инсан вугеб бакӀалда бищун цӀикӀкӀун хӀалтӀизе гьабулеб къуталдасан. Ролъ батанани, ролъ кьола гъос, цӀорок батани, цӀорокалдасан кьола, плов батани, пловалдасан кьола. Аварагасул дов Абу СагӀид аль-Худри абурав асхӀаб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьес абула буго, радияллагьу гӀангьу: «كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من تمر أو صاعا من شعير أو صاعا من زبيب». Ай, гьас батӀа-батӀа жо рехсола руго, жидеца аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо сахӀ тӀагӀам, цинги чамасдокалъул, ялъунани пурчӀинадул, ялъунани доб изюмалъул кьоланила абунха. Цинги, ай, киб цӀикӀкӀунисеб, киб хӀалтӀизабулеб бугеб, нилъер мисалалъе босани ролъ букӀунаха. Нилъер гьаниб ролъалсан кьела. Цо пуланаб бакӀалъ цӀорок батанани цӀикӀкӀун хӀалтӀизабулеб, гъоз цӀорокалсан кьела. Гьанже ролъги цӀорокги кӀиябго хӀалтӀизабулеб бакӀ батанани, гьасул уже ихтияр букӀуна жинцаго бищизе. Амма лъикӀаблъун бихьараб, дагьаб багьа цӀикӀкӀараб кьезе беццараб бугоха. Гьанже доб кьолеб, мисалалъе, ролъ кьолеб бугонаха, доб ролъ букӀине ккола жиб хвечӀеб, биччичӀеб, лъикӀаб семенаби, доб лъикӀаб мугь бугеб букӀине ккола добха. Щай? Нахъе цӀунизе кӀолебха. Нахъе цӀунизе кӀолареб жо, цинги хвараб, просроченный букӀуна, гъодинаб жо кьунги закат тӀобаларо, гъоб закат рикӀкӀинеги рикӀкӀунаро. Гъоб кьолеб жоялъул шартӀ буго лъикӀаб, хвечӀеб, биччичӀеб, нахъе цӀунизе кӀолеб букӀин. Гьанже имам ШафигӀи нилъер мазгьабалда рекъонха, цо сахӀ абураб жо ккола 2 келги 304 граммги. Ну, нилъеца 2 келги бащдабги бегьилаха тезе. Цинги Абу ХӀанифа мазгьабалда сахӀ дагьаб кӀудияб букӀун. 3 келги 454 граммги. Абу ХӀанифа мазгьабалда сахӀ дагьаб кӀудияб букӀун. Гьелъ нилъеца гӀарцудалъун боцун кьолеб мехалъ, нилъеца Абу ХӀанифа мазгьабалдалъидал кьолеб. Нилъеца кьезе ккола цинги Абу ХӀанифа мазгьабалда бугеб сахӀалда рекъон. Ролъалъун нилъер цинги боцараб мехалъ 150 рубль бачӀунаха цо сахӀ. Чамасдак кьола бугонани 600 рублиялде бахун. Гурин изюм кьелила ккарав чиясул 1000 гъурщидегиха. Гьанже хадуб, гъоб закат кьезе, мисалалъе, цо пуланаб бакӀалъ нилъер руго хадуб, гӀолохъабиги руго, служить гьарула, мисалалъе, тюрьмине чи вукӀине бегьула. Закат кьезе бищун лъикӀаб жо буго жив вугеб бакӀалъ живго чияс кьураб закатха. Мисалалъе босанани, дова СВО-ялда служить гьарулел чагӀаца жидецаго ниятги гьабун, дова кьезе чи щванахъа. Но щолареб батлаха дора гӀадамал ругелъул гурелъул рукӀуни, кьезе бусурманчи щванахъаха. Гьанже додинес ккечӀонахъа, закатги бахъун, доб гӀарац битӀизе бегьила гьанив вугев, мисалалъе, фонд «Инсаналъул» жамал вуго, гъосухъе рехизе бегьила, ялъунани гьанив нужерго гьеб закат мухӀканаб бакӀалъе ккезабулев чи ватанани, гъосухъе рехун таниги бегьула. Гьелъ цинги гъоб закат кьезе чи гьечӀеб бакӀалъ, гьединги гьабун, закатги бахъун гӀарац битӀизе бегьула мустахӀикъал чагӀазе кье абунха. Гьанже гъоб закат лъиеха кьолеб? Къуръаналда аят буго, Аллагьас аятал жаниб рехсон буго микьго тайпа закат щолезул. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. Гъоб закат щолел чагӀи рехсоларо Аллагьас, цо ругила факъирзаби. Факъир ругоха нилъер, мисалалъе босани, моцӀи 20 000 гъурущ къварагӀунев, 5000 гурони щоларевха. КӀиабизе вуго мискинал чагӀи. Мискинал руго 20 000 къварагӀунев, мисалалъе, 10-15 гурони щоларев. Лъабабизе, والعاملين عليها. Гъо закат бакӀаризе, закат бикьизе имамас тӀад тарав чи. Вуго лъабабизе закат щолев чи. Ункъабизе, والمؤلفة قلوبهم. Исламалда цӀи вачӀарав, гъол исламалда гъосул ракӀ цӀазе, гъо ругьун гьавизе гьалъе кьолеб букӀуна закат цӀи исламалда вачӀарав чиясеха. Гъозде абула المؤلفة قلوبهم. Хадув, وفي الرقاب. Гьав лагъзазул жо буго, нилъер заманалда актуальный жо гуроха гьаб, гьав вуго лагъас живго жиндирго сайидасухъа вичун восун, гъов вичун восиялъе гӀоло, тархъиялъе гӀоло кьола гъосие закат. Хадув вуго والغارمين, жал налъукье ккарал чагӀи. Гьазул нилъеца дагьаб баян бицина, وفي سبيل الله وابن السبيل. Хадув вуго цинги Аллагьасул нухда вугев чи, ахирисев микьабилевги цинги сафаралда вугев чи. Сафаралда вугев чиясул закат кьеялъул шартӀ буго, гъов цинги хӀалалаб сафаралда вукӀин. Гьанже гьаниса нилъер фукъараазулги, масакиназулги, мискин-факъирасул нилъер цо хасго кьолеб суал букӀунаро, цохӀо кьолеб суал букӀуна, цо пуланав чиясе закатила абунани, гъол дила рокъовги кӀусун, хӀалтӀудеги вахъинчӀогонилаги абунха. Нилъеда цо момент бичӀчӀине ккола гьаниб. Мисалалъе босан, чиясе хӀарамаб гуронани, хӀалтӀиги щола гьечӀонани, чиясул къадру-къимат хвезабулеб гуронани, хӀалалаб бугониги хав хӀалтӀи, къадру-къимат хвезабулеб гурони, хӀалтӀиги щола гьечӀонани, гъов чиясе закат кьола шаргӀалда рекъон, гъов хӀалтӀула вугониги гьечӀонигиха. Гъосул хӀалтӀи, гъосда рекъараб хӀалтӀи гьечӀелъул гъосул. Гъоб шаргӀалда гӀузру рикӀкӀуна гъосие закат щвезе. Гьанчи гьаниб баян гьабизе бокьараб буго кӀиго моментха. Цо буго, нилъеца гьаниб абуна налъулали абунха. Налъулал рукӀуна кӀиго батӀаял. Гьазулги щибаб санал суал баккулеб жо бугелъул, именно гьаб буго гьаниса баян гьабизе бокьун. Налъулал рукӀуна кӀиго батӀаялха. Цо рукӀуна кӀиго бусурманчиясда гьоркьоб букӀананиги, цо чанго бусурбабазда гьоркьоб букӀананиги, жидеца рекъеги гьабун, гъоза гьоркьоб бугеб рагъ къотӀизабизе гьабураб налъи. Бечедав вугонаниги, гъоб налъи гьабурав чиясе закат щола. Цоги налъи букӀуна чияс, мисалалъе, жиндирго хӀеж-гӀумралде ине, ялъунани жиндирго рукъ базе, рокъобе тӀагӀел босе, ялъунани квен-тӀехалъе босараб налъи, ретӀелалъе босараб налъи, гъодинав чиясеги закат щола, гъос босулеб жоялъулъ исраф гьабун батичӀунани цо. Мисалалъе босани, мискинав чи вуго гъов, цо 2000 гъурщиде хьит ретӀизегӀан мискинав чиха. Гъос гӀарацги босун цо 10 000 гъурщ кьун хьит босула буго. Гъоб жо исраф буго гӀарцул. КӀиабилеб шартӀ буго цинги гъоб налъи заман цӀараб букӀун батичӀунани, яги заман цӀараб буго, заман щвараб. Гьеб кӀиябго условие бугонани, гьеле гьединав чиясеги закаталдасан цо бутӀа кьола. Гьанже гьеб бугоха налъулада хурхараб. Мисалалъе босанани, машина бегун яги тункун гьединаб цоги гӀилла лъуналдалъун чияе гӀарац кьеялде чи ккун вугонани, гъосиеги налъи щолила хъван буго. Налъи гъосиеги щолила. Налъи гуро гьаб, закат. Закат гъосиеги щолила, гъоб налъи бецӀизеха. Гьанже цо суал, кӀиабилеб суал буго гьаниб борхизе бокьараб, нилъер букӀуна гъоб закат кьолеб мехалъ, цо мискинчиясе кьолаго, жинца гьесие щайила кьезе кколев, цо ятим вугила, эбел-эменги хун хутӀарав гъоваха. Нилъеца аяталда цӀаланаха микьго тайпа, микьго тайпаялда гъорлъ ятим абураб жо хъван гьечӀо. Ятим ятим вугила абун гъосие закат щоларо, гъодинаб закат щолеб тайпа гьезеги гьечӀо. Мисалалъе босанани, гъосул эбел-эмен хун хадусалалъ хутӀараб боцӀи-мал батанани, гъосие ва закат вообщего щоларо. Гъов хьихьизе тӀаде росарал гӀадамал махъралайзе ккола. Мисалалъе, гъов хьихьизе гъосул инсул вацас росун ватанани, к примеру, мисал бачунеб буго дица. Гъосул эмен ватанани гъоб закаталде хӀажатав. Гъов ятимазейила абун гъосухъе кьоларо, гъов эмен мискинав вукӀиналъха, гъов дядя мискинав вукӀиналъ, гъов дядяхъе кьола гъоб закат. БичӀчӀанила момент, ятимила абун закат кьолеб бакӀ нилъер гьечӀо. Гьанже мисалалъе гъов, гъозул гъов дядя, мисалалъе босанани, бечедав чи, ресалда вугев чи ватанани, гъол ятимал ругонаниги гьазиеги закат кьоларо. Гъосал обеспечить гьарун ругелъул, гьазул гӀураб жо буго, закаталде хӀажалъараб цинги бакӀ гьечӀо гьазул. Гьанже нилъеца гьаб цебе бицун букӀанаха, фонд инсаналъул рехсеян букӀана нилъеца гьанибха, цо дагьаб жо гьолъулги абизе бокьун буго. Мисалалъе босани, чияс гьикъизе бегьула гьадинаб суалха. Гьеб жинцаго кьезе бегьуларищила гьеб, обязательно фонд инсаналдещила кьезе кколеб гьебха? Гуро, лъикӀабги буго дуцаго кьунаха. Но гъоба суал бачӀуна, дуца гъоб мустахӀикъаб бакӀалъе ккезабизе дуда кӀолищ? Дуда мустахӀикъабила ккананиги, гъоб мустахӀикъаб батичӀунани рикӀкӀунарелъул дур гъоб, дуца гъолда щиб гьабизе бугеб? Мисалалъе босанани, бусурманав чиясе кьолабго закат. Жинца балугълъиялде вахинегӀанги как байчӀеб, балугълъиялде вахинегӀан как бала гьечӀебха. Цо гьединав гӀолохъанав чиясе закат кьезе ният ккан дун. Дуца гъосухъе закат кьунахъа, гъоб закат рикӀкӀунарила хъван буго. Балугълъиялде вахинегӀан какги бачӀо, какго баларев чияс закат кьунахъа, закат рикӀкӀунарила. Дуца щиб гьабулеб? Гъосул валиясухъе кьезе ккола закат. РикӀкӀине ккани, гъосул валиясухъе кьола закат. Гьанчи гьеб масъала лъидаха лъалеб, чан чияс гьеб лъалеб букӀан? Гьединго нафакъа кьезе тӀадал чагӀи, опекунство гьабизе тӀадал чагӀазе гъоб кколеб нафакъаги кьола букӀун, мисалалъе, гъо ятимазул хӀисабалдаха. Гъозие гӀолеб нафакъа щола бугони, гъозиеги гьоб закат щоларелъул. Гьеб масъала чан чиясда лъалеб? Мисалалъе, нилъер щиб бугеб? Закат бикьулеб мехалъ, гъоб закат росулъ ругел чанго тайпаби, гъол киназего щвезабизе ккола гъобха, поровну, бикьизеги бикьун, гӀарац гӀолеб бугони. Мисалалъе, чияс жиндасаго кьола бугонани, цо чиясе гурони гӀелароха гъоб, цо чиясе кьела гъос, цо тайпаялъ. Жиндасагоги хъизаналдасанги кьола бугонани, гъосул уже кӀиго батӀияб, цо мискиназе, цо факъиразе кьезе ккола. Щай гъоб, ращалъи гьабунха, киналго хӀажатал рукӀунелъул гъолде. Мисалалъе, жиндасанго, хъизаналдасан, жинде балугълъиялда рахинчӀел лъималдасан кьола бугонани, как минимум лъабго батӀияб тайпа охватить гьабизе ккола гъос, лъабго батӀияб синфха. Как минимум буго гьеб. Гьелъ гьединал-щинал гӀемерал тонкостал рукӀуна гъора жанирха, цинги именно фонд инсаналде щайила кьезе кколел абураб вопрос вакканани, бищун тӀоцебе суал кьезе ккола нилъеца, вдруг дица кьураб бакӀ гъоб на самом деле мустахӀикъаб батичӀони щиб гьабилеб гъолда? Гъоб рикӀкӀунарого нилъер, ахираталъ жавабги кьезе ккола гъолъул. Гьелъ бищун тӀоцебе дицагиха, иншалла, дир семиялъги бищун тӀоцебе фонд инсаналде кьезе буго. Дица нужги ахӀуларуго гьебго фонд инсаналде кьезеха. Щай гъобе кьунахъа гъоб нилъер чанго батӀа-батӀа чиясухъе щвезеги щола гъоб, цинги гъобе кьунахъа гъозухъ мискин-факъирасулги цоги хӀажатав чиясулги гьарурал списокалги рукӀуна, нилъер гъоб мухӀканаб бакӀалъе ккола. Гьанчи цо ахир гьабун бицине буго гьеб закат кьеялъул гӀужазулха. Закат кьезе бегьулеб, ну, закат кьеялъул гӀужал щуго батӀал руго. Цо буго закат кьезе бегьулеб заман. ХӀарамаб гуро, хӀалалаб гуро, лъикӀаб гуро, тӀадаб гуро, просто кьезе бегьулебха. Гьеб буго нилъер Рамазан моцӀ байбихьаралдаса. Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьинегӀан. Гъоб бакъ тӀерхьаралдаса уже гъоб тӀалъула кьезе. Гъоб уже нилъеда тӀадаб фаризаяб жолъун лъун. Хадуб гӀидалъул къоялъул рогьел баккаралдаса гӀидалъул как базегӀан гьеб гӀуж буго бищунго хирияб закат кьезе бихьизабураб заман. Бищунго хирияб. ТӀадаб гӀуж маркӀачӀу как ахӀаралдаса, амма бищун хирияб цинги гьеб рогьел баккаралдаса гӀидалъул как базегӀан. Хадуб буго, гӀидалъул как бан хадуб кьезе нахъе бахъизе карагьатаб буго. Карагьатлъиги кида букӀунеб, гӀузру гьечӀогунха, гӀузрулъун щиб рикӀкӀунеб? Мисалалъ босанани, цо дур гъолде более хӀажатав, ялъунани цо дур гӀагарав гъолде хӀажатав, дуца бахъизан чӀункӀарав гӀагарав вуго, гъов вачӀинегӀан тана цо гъобха. Гьанчи хӀарамаб гӀуж буго, уже гӀидалъул къо лъугьиндал гьеб мехалъ кьезе тей. Гьеб буго нилъер хӀарамаб гӀужги, нилъер жинхъ мунагьги букӀунеб, нилъеца бецӀун абун кьезеги кколеб. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее закатул-фитӀра кколеб хӀалалда ракъизеги, кколелъуре кьезеги. Аллагьас къабулги гьабеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.